Huriani tuhata, hamisian parhalado, pasato tabe, dohata horas-horas tuhamu saluhna, suak songonipe, amang inanami, namang yuton live streaming di Bagas Nabe, dohot, ruas naut dope marminggu di Hurion, horas madihita saluhna. Adorak sutapuka permingguata tamado hita martangiang di nganan Nabe. Amin. Maret demahita sian bukuede nomor 15 ayat sada rodi ayat 3. Rima hita jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, do goar ni anak nga Tuhan Yesus Kristus, do goar ni todi parbadia, na tumapalangit do tanoon. Amen. Ay ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong, natamado ibana, dina tidong na torop anak tu hasangapon, padenggatos sunidut ni hanguluan nasida, mar hite-hite hapor suhon. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amani saluhut para sinirohaon, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang majua ho mga leon anakmu na sesadai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taunon na haleaon do siak ni bagi, saha rodi hau na pinarsilang. Sa itupai hami marhite-hite asi ni roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, diak kasih taonon. Asa marsangap guarmu doho anakmu Tuhan Yesus Kristus, doho todi perbadia, mar hite-hite hami. Amin. Hudul mahmu. Maret de mahita sian bukede nomor 117 ayat sada doho 2.
Tangyok kamu mapatik ni debata, imasian patik paupaton dohok lapatanna. Ingot tamu mapabadiahon ari minggui, dinaw-nawmari maulahamu, nasa silonmu, alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaw-nomari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia dui bana di hari papituhoni, di baheni do ubayan na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni, odo. Ikut dia biari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata, iko badia do hatani debata di rohatta, jala iko ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong songoni masahatna, atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai parugogoi mahami, mangulahon na hobbar tupati ini. Amin. Mared de mahita sian buku ede nomor 170 sada ayat sada 22. Rima ita jong-jong. Tato potima dosata tu debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak piga hali hami roh tujolom. Huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do ubahen nahu pasirep hami diri nami sadari on dijolom. Jalahu parhatopot tami. Tung najot-jot do hami manibil sianak ka dalam munabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunak pabali hami siat jolom ala ni dosa nami. Aidang di halomohor roham hamaten yak kapar dosa. Alai hamu baon ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Se sama saluhut hageduhon nami dohot pangalosyon nami. Mar hite-hite pangulu nami. Nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahop ma asini roham dihami marhite-hite panidangyon dohot hagogon ni toddi parbadia asa terapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di gor munabadiai. Amin.
baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamutu au asa mangolu tadimuna ninna Tuhan Jehova. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hudul mahamu. Mare demahita siap buku de 440 sada ayat sada. Hatani debata turpu epistel di minggutta sadarion, imana tersurat di pesalmen sia pulusia ayat sada sahat rodi pasiahon. Tajahama marsikat sorin. Jehovah do raja, akka hitrma akka bangso, marhabang sahon herubim ibana, humuttal ma tanoon. Tongam do Jehovah di Sion, jaratibul do ibana gumonggong sudi akka bangso. Pujion nasida masugok guarmu, natibul jalan nasokal, nabadia do ibana. Dohot hadugoon di raja na makaholongi uhum, nunga di pahot ho hasitongan, nunga di pamasa ho uhum dohot hatigoran di Jakob. Patibul hamu ma Jehovah di patattai, jala marsinggang mahamu tujolo ni si dege-degean ni patna, nabadia do ibana. Si Musa dohot si Aaron di tonga-tonga ni akka malimna, jala si Samuel di tonga-tonga ni akka si Jou guarna. Majou-jou do nasida tu Jehovah, jari ibana mangalusi nasida. Di bagasan obun namar si jongjong, ibana makkatai tu nasida, diradoti nasida do akka panidang yon nai, doho pati nanilehon nai tu nasida. Ale Jehovah debatanami, hodo mangalusi nasida, debata namar pamuati doho di nasida, jala parlulu di pambahenan nasida.
Sai patibul hamu ma Jehovah de patatai, jalamar singgar mahamu di dolo na nabadiai, ai nabadia do Jehovah de patatai. Ido sahatna martua do natumangion hatani de bata, jala no piopsa. Maret de mahita siap buku de nomor 256 ayat 1 dohot 2. Jonjong mahita. Tahat tidak kemaha persyautai, songon nahina tidak kon didong atas saha persyaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabian siatot di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhatan na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai namandok, mula mangolu dosogo daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na sora suda. Amin. Hudul mamu. Tabegema titing di mengguta sadarion. Dikting di Huriata Minggu tanggal 10 Februari 2020 tolu. Naparjolo guarni Minggu sadarion ima Minggu estomihi doho topik Yesus Raja nasangap nabadia. Napaduahon pandidion nabadia. Sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2020 tolu di Patu Pahuriata do pandidion nabadia di Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB tu ianak kotai ima sada Askara Aditya Simanjuntak anak ni Amata keluarga Roy tua Partahi Hamonangan Simanjuntak
Maria Kristi Carolina Rorimpande, sian sektor Marsada. 2. Araminta Renata Uli Sipayung, Boru Ni Amata keluarga Raymond Tohodo Stevi Sipayung. Ira Mutia Rahmawati, Boru Panjaitan, sian sektor Satahi. 3. Almer Revanole Sipayung, anak Niamata keluarga Raymond Tohodo Stevi Sipayung. Ira Mutia Rahmawati, Boru Panjaitan, sian sektor Satahi. Napatoluhon ruas natamba. Mamuka Sadarion, Minggu tanggal 10 sia Februari 2020. Tajalo do Gaberuasta Naimbaru, Ima keluarga Amang Albert Ivan Parasian Simangunsong. Inang Grace Priscilia Boru Simanjuntak, dot 2 Dakdanak Ima Jeriel Matias Simangunsong, dot Tobias Parlinggoman Simangunsong. Nasida pindah sian HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Nuaeng nasida maringanan di Jalan Mendawe Sada nomor 50 Walu, Keramat Pela, Kebayoran Baru, masuk sektor Godung. Sude Parhalado 2 Truas Ni HKBP Kebayoran Baru, Pasahaton, selamat datang. Tu nasida jala makirim asagabe ruas namangulu nasida jala parsidohot di aka ulaun naadong di huriat tahun. Paupaton Parhalado pensiun Sadarion Minggu tanggal 10 sia Februari 2020 pukul 8 WIB di Parmingguan Bahasa Batak di Patupa Huriata do acara khusus Paborhaton Situa memongoti masa pensiun Tu Amang Situa Insinyur Togu Tagalung MM. Mardo mutusi dung sipul jamita pasahatot do ucapan syukur tanda kasih tu sude pelayanan ni nasida. Acara ramah tamah di Patupa dung sidung Parmingguan pukul 10.30 WIB, maringanan di Serbaguna A. Balimaon, Pako Basion di Pendeta. Sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2020, Pendeta Ferison Razoki Pasaribu, Mako Basi di HKBP Tridharma. Ponopon Bona Tahun. 1. Sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2020 di Patupa sektor Sauduran do Partangiangan Bona Tahun maringanan di Pantai Indah Kapuk, Borhat sian gereja pukul 10.30 WIB. 2. Hari Minggu tanggal 10 Februari 2020 pukul 10.06 WIB di Patupa sektor Marsada do Partangiangan Bona Tahun Nani Hasuhuton ni keluarga Budi Manurung, Leli Boru Sitanggang, Dohot keluarga Otto Tobing, Alis Boru Aritonang. Maringanan di Resto Rarampa, Jalan Mahakam 2 nomor Sada, Nani Uluhon ni Pendeta Luhut Simbolon. Napapituhon Partangiangan sektor. Hari Rabu tanggal 22 Februari 2020 pukul 10.08 WIB. Di Patupa Huriata Partangiangan sektor Sion, Nani Hasuhuton di keluarga Frans Sutagalung Boru Pasaribu, Dohot keluarga Ridwan Sirait Boru Tambunan, maringanan di Serbaguna A. Nani Uluhon di Pendeta Liston Butar-Butar. Pawaluhon Sekolah Minggu. Mardomu tu Parheon Sekolah Minggu di tanggal 5 Maret 2020 di Patupa do lomba anak sekolah minggu Ima di hari Minggu tanggal 26 Februari 2020 pukul 10 WIB. Maringanan di Serbaguna A. Mardo mutusi Parmingguan Ianak Kota Remaja maringanan di Serbaguna B. Pasiaon Seksi Remaja. Sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2020 pukul 10.30 WIB di Patupa do ibadah gabungan remaja SMP SMA Dohot Parguru Malua maringanan di Serbaguna B. Napa 10-on seksi lansia. Di hari Selasa tanggal 7 Maret 2020 pukul 10.30 saat di pukul 12.12 WIB di Patupa do Partangiangan Dohot Perayaan HUT Lansia Napa 42-on. Maringanan di gereja. Panitia mengundang partisipasi di ganup sektor Marhite Situa lao memperagahon drama dohot judul Poda
Informasi lebih lengkap Boima Tajaha di Warta Cetak. Poti Parasian Sosial Gereja. Di parade do Poti Parasian songon sarana pengumpulan dana tu kegiatan sosial gereja. Turuas nanaing berkontribusi manang manumbang Boima di Pasat Marhite Poti Parasian na adong di pintu masuk ni gereja. Tuhat tanah masu-masu. Pasal 22 formulir pokok doa. Turuas nanaing ditangyakon secara pribadi Boima mengisi formulir pokok doa na adong di meja haret tahun. Jala di pamasuk tu kotak doa na adong di meja satpam. Pasal 10 selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, doot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado doot ruas ni Huriata pasaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, doot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tu sude ruas ni Huriana Tubuh manang marbagas di tanggal 10 sia sahat di tanggal 25 Februari. Saya tuhata nama masu-masu, molo adong ruas ni Huriata naso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahun ni, di Papua ma tu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Akat tikting naso ni jahan hombar tu tikting cetak sadirion dengan mata jaha. Song ini saat di tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion, taingot be ma manang yakoni tu jolo ni tu hatta. Kor sektor Saroha.
Maret de mahita siap buku ede nomor 666 ayat sada sahak rodi ayat patuluhon huhut papungu pilihan. Dameni debatana sumurung sian saluhud naroha
Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatan di debata berita nauli di bagasan minggut tasadarion. Imana tersurat di surat ni Apostel Petrus na paduahon. Bidusada. Mamukka maisian ayat 10 sahat rodi ayat 20 sada. Takasma tapai hutihu di bagasarohata. Aidada huihuto kami akaturi-turian na pinikir ni nabisuk dina hupabotoho kami tuhamu hagugun dohot haroro ni tuhatta Yesus Kristus tung diida mata nami do hato ngamon nai ai di jalo do hamuliaon dohot hasangapon siad debata ama di nama satu ibana sian hasangapon natongami soaraon odo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana ima suara na hubigi hami ro siap banua gijangi ujurap hami dohot ibana di dolok nabadiyai jadi lamhot maatong hata panurirangoni di hami jalatama marsitio patusi mahamu songon natu palito na marsinodang di inganan na hulum pai matarida siulu balang hari jala bicar sibuan hati uron di bagasa rohamuna omba parjulu boto hamu dang dapot hatorangan ninasa panurirangon na tersurat anggo sian rohani jolma aidang duk siat tahini jolma haroroan ni panurirangon alai tinogihon ni todi perbadia do ubain na marsuara aka jolmai disuruh debata ido sahanda huria na hinaholongan ni tuhatta Yesus Kristus na duarion dapat do berita di medsos ima burnya mata Firdi Sambo mate manikot ala daktar jalo rohana bapakna dihukum mati anggo sia juduli halak itor naing baru tutu jala meyakinkan itu halak ulodora toho alai ima hebat ni media sosialon mabuang rohani jolmai manai rohani jolmai molo soi jahai bana muse isi dai olo ma itor dohonon na bunuh diri do daba burni sipir disambui hape dung ni jaha ni pamanat ibaima dang jelas sumberna daktik kosihinna muranai jolmai mabajuduli muranai jolmai lao mangarahot jolmai muranai jolmai lao mangaito jolmai bahwa seolah-olah hukuman na tu amatai gabedohot beruna berdampak oma akibat nainna alai gabe menyesatkan out cugari nang ijaha songonak kahata sopisik di halak batak hata sopisik godaida olat tuhodo hupabuaon so tugi paboboho tu halak inna hape gabe imana do wartawan tanpa koran ate molo bahasa nu aing WTS wartawan tanpa surat kabarin kan gampang jala gudangak kasih pauto melalui ka media on boydo nomor WA di hacker jolma ibai gambar ta profil ta isi ibai nomorna
dungi ibay suarana HP si Pautoto, boy doi ipabawa berita, anak munuaing itaku polisi, ala narkoba, anak munuaing lagi di rumah sakit sekarat, ala nimbolo nang tologo di mana, urupa di mana, ubeta di mana, leo jo songononina, bodo itu bahir, use, sapak-sapak mudarnya kaina, natoras. Mulai bigi berita na songni. Ujungnya pikiran nau dikacau. AHP idong berita siap beriban. Ulu inna. Saya diuduhi namai. Gudang gua kana tertipu. Akasi Pautoto. Di luar indah. Tetapi isinya menyesatkan. Naik takas sita. Udang murah di Pautoto. Ala memang akka berita-berita on. Boido masih bende madabi. Boido lomona. Dan bertanggung jawab. Dan dipikiri bana. Ahado dampak ni. Bohado turohani jolma. Bohado tu tonga-tonga ni masyarakat. Ahado udah terjadi. Dan dipikiri bana. Dan peduli bana sih. Yang penting. Dia banyak konten. Ada banyak yang membaca. HP isina akasi Pautoto. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Songoni madaktur pujamita sadario. Di huriana parjuluipe. Nunga itu ragam. Nama bain, nama buan aka ajaran-ajaran sesat. Ajaran-ajaran na Pautotohon. Namura singgip-singgip. Antara tu ajaran na si Tong, dohot ajaran si Pautoto, na boy menyesatkan akar ruas di huria na poso dope haporsiaon na ruas di huria na parjoloi, daksanga dope marurat haporsiaon na, daksanga takas dope pakatusion na, dihata di debata, alay alado nga ajaran ni. Daktikos tu hatai. Debata, anak ni debata, daktiko si bana mate tersilang, daktiko si bana di leai, dihina, disesah, daktikos. Adang mungkin bohama, molo anak ni debatado Tuhan Yesus, ise maama na wolo pabering-bering anak konna diperlakukan tidak adil. Disiksa, dilehay, ditijuri, pola ikaw mati tersilang, dan adok pembela siya bapak na. Isya man nato oras, tung buatak kang yana kotay. Ang gurunggo, idong ikonuhumon namonin na. Hati kecil la, nuranina, emosina, mudara, datukso. Mula-hula rohani na toras na to yan akot na. Songonido to hatay. Alanido dang mungkin. Daktik kosi. Jalaima, berita hoax, ajaran sesat, nabuy mga lipehon, haporsiaw ni akaruas ni huria na parjuli. Ala niya dong madua hal na naing beringot siya tupukon na parjolo sa hali di dokon. Tarjo dohita gabi sitidangi dihasangapon dohot hamulyaw na deportibyo. Tarjo dohita gabi sitidangi dihasangapon dohot dihamulyaw ni Tuhata Jesus deportibyo. Isahita au hamu amang inang. Dukta bege berita, dukta bege tacahay buku na badiyay, tacahay ak kabarita ak kahatorangan. Dukta bege berita na uli. Tarjo dohita gabe sitidangi dihasitongan taringot Tuhan Yesusi. Jalaido nidok ni
si Petrus, Jakobus, Johannes di baga sa tupukon. Hamido nagabe saksi na. Kami adalah saksi atas kebenaran Tuhan Yesus adalah anak Allah yang hidup. Hamido si tindangina. Puasa. Ala memang ada nga kaajaran-ajaran sesat di hati hai na madok de sapulonom na madok sonon ay dada huihuto kami akaturi-turian na pinikir ni nabisuk di nahupabotohok kami Tuhamu hagogodot haroro ni Tuhata Jesus Kristus ay didokdot turi-turian ni akadabisuk berita taringot tu Tuhan Yesus mulai hata Indonesia didok dongeng-dongeng isapan jempol manusia. Dongeng-dongeng isapan jempol manusia. Isapan jempol bagi hutuk kamus besar bahasa Indonesia adalah kabar yang tidak benar, kabar bohong. Didok di hata Junani, hata aslina, sesopis menois mitois. Sesopis menois mitois. Dongeng yang dirancang dengan cerdik. Apalagi dirangkai dengan kata mitos. Maka cerita tentang Yesus adalah fiktif yang tidak ada kenyataannya. Fiktif, tidak ada kenyataannya. Kata sesopis menois mitois adalah cerita yang dirancang dengan cerdik atau dongeng-dongeng yang dikarang untuk suatu niatan. Bisa itu niat baik dan bisa itu niat jahat. Jala ido nanialusan ni si Petrus di bagasa tupukon. Bukan dongeng-dongeng cerita fiktif untuk merancang manusia supaya menjauhkan manusia untuk tidak percaya kepada Tuhan Yesus. Alani Petrus yang adalah salah satu saksi sisean ni Tuhan Yesus jalan adohot tiki di jauh Tuhan Yesus ima si Petrus, si Jakobus, si Johannes tiki na di jauh Tuhan Yesus tu atas dolok ima dolok Tabor. Mulai hita merdalan itu si idolok Tabori nama cai tibui adong ko si tolu bilut. Ima yang menunjukkan menghadirkan mulai dok bahasa teologisna transfigurasi Musa dan Elia. Mereka adalah tokoh-tokoh legendaris dalam perjanjian lama. Dihadirkan masangap Tuhan Yesus didoloki. Dungi adongi labung na si Musa. Dohot si Elia. Musa sebagai tokoh pembebas. Yang membawa umat Israel dari perbudakan Mesir ke tanah perjanjian, tanah Kanaan. Elia adalah tokoh yang berjuang melawan dewa-dewa. Akasobaon. Nabarani mga raja. Ima Raja Ahab. Nani rajaan di istrina si Isabel. Amat taido raja alain at taido na maniop stempel. Na mga liok kaputusan. Tabering iya agama dewa-dewa Baal gabe
diterima di jakon gabi agama resmi negara. Alai Elia barani di bana madokon, bukan dewa Baal, dewa kesuburan. Allah dewa kesuburan perlu itu kabartani. Hala Israel di tanah Kanaan, nasida bertani, berternak. Sehingga yang menurut mereka Allah yang maha kuasa yang menjadi pembawa peperangan memenangkan dalam pertempuran tidak lagi berlaku ketika mereka sudah di Kanaan. Karena di Kanaan itu mereka petani, mereka peternak dan hidup mereka sudah bagus. Allah niko dewa baldo, ima dewa kesuburan. Allah niro Elia madok. Dan jadi roh udah doh nabur anggo saw madok. Itu dah mematahkan pangatusion da sida dewa Baal songon dewa kesuburan. Dan jadi roh udah doh nabur. Ai udah do simbol di kesuburan doh nabur. Anggo saw udah dangan rong nabur. Tidak ada air, tidak ada kehidupan. Alanido muncul tokohi. Musa sebagai tokoh pembebas, Elia juga yang membebaskan umat. Sian perhatubanan, sian ajaran-ajaran nih dewa Baal. Alani di bagas satu pokok si Petrus badok, audo saksi, doh si Jakobus, doh si Yohanes, masanga pibana di ideologi, dinambar sanga pibana. Adonggo hata siap banua gijang dahu bege hami ro siap banua gijang odo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana. Inilah pernyataan Allah. Sada pernyataan ni debatadoi taringot tu Tuhan Yesus, hadirion ni Tuhan Yesus, songon anak ni debata, nabi nereng dohot nabi negeni sisianna, tolu halak nagabe saksi, jalan mulu tolu halak saksi, itu sudah sah menurut hukum. Alanido, ido ibana, daktikos, molo didok nasida, ajarat taringot tu Tuhan Yesus ya katuri-turian. Aka dongeng-dongeng. Aka cerita-cerita cerdik. Daktikos. Jala sahatu naing. Tonggo. Saya donggo kabaritai. Apalagi si anak katetanggata te. Jin salib main na do dia mati. Hindi. Mga liluhod solmay. Nasyak kita na mangguari diri na halak kariste petonggo. Alay na kariste na sida. So kung nakasaksi Jehovah ate. Kabarani ba na sida? Patuluhod diri na. Jehovah do Jahwe. Ang Tuhan Yesus na anak ngide batay. Daktutu anak ngide batay mana. Isema sahalak bapa pabering-beringon na anak nga songoni marsikor marsitaonon dang arok pangurupyos siya di bana. Alanido Tuhan Yesus dang de batay. Dang anak ngide batay. Dang de batay. Itulah sudah ajaran-ajaran yang lama sejak abad pertengahan, bahkan di zaman mula-mula itu sudah menjadi perdebatan teologis. Hadirion nih hasitu dusa daun di debata. Kalau nih kesaksian di si Petrus badokon bahwa dibagi nasida diberi nasida do marsangap Tuhan Yesus di atas dolok tabori. Jala di botol nasida do baritai. Alani nasida do nagabe saksi ni tang alani malo-malo ni magpakuluy. Napadua nang beringot tamarhita tupuk taon ni ma. Marsihohot mahita. Dihapos seota. Unang ulo di pauto-oto.
Unang olo di pautoto. Ay jolma na parjului, perdabuni jolma tu bagasan dosa, ala na di pautoto do. Jala memang na pautoto honi sahat tunaik tok tonggo mangula kasi pautoto. Dak tutu hamu mati. Ay dai do debatado, ay sudi do buyan langom munay. Base odang boy. Hape idok si Hawa do. Ido debatadang buyan langon nami. Alay sudi boy do holani do so boy. Roba si pautotoy. Dak tutu hamu mati. Alay asados do hamu do debata obada. Sifat yang paling hakiki dari manusia siapapun dia adalah sifat ingin tahu. Baso boy, baso dang boy. Ahahura beda nyod dohoton. Ingin tahu. Dia pikirin. Ipahusah-husah ibaga sa wahana. Baru pe. Tutu. Dinggan do dedok ngay. Ay basa sudi boy, yodang boy, aharawa bida nyon, ahasurung nyon. Ito ba nagabi iputik ko si Hawa. So kung dito nang ibaga sa pardalan ni Ngolo di Jolma. Si Pautoto. Kaya do, sa halasik ko la minggu, mado sa ngonon. Isukuno makna ma, udok ma, buruon, buruna. Nidok ma jo guarna, isi magwarate. Tadok ma si tumiyar, ningom ma ate. Manak si tiur, ningom ma. Tiur, kaya ngambil uang mama iyan na. Enggak ma. Benar, tidak ma. Sumpah ma. Dungi mo se. Itikinasing mo se. Hilang lawang mama. Siapa yang ngambil na? Kau ya tiur na. Bukan main na. Mek dope mana? Dana gope. SD dope. Alai sadatiki iboto maknai ma. Na. Dibayari boruna dongan na ikantin. Jajan isi. Dungi sahabat o maknai. Ay si dia hepeng mu hubigi ibayari hodong amu. Jajani kantinin na. Dang boy be yalu si burunay be. Hape nakin sumpah ma. Bukan aku yang ngambilin na. Jungi ame dok burunay. Itulah ma. Waktu aku mau ngambil uangmu itu, datanglah iblis itu mengatakan kepada aku, ambillah, enggak apa-apa, sekali ini aja. Tapi aku bilang, itu dosa itu. Tapi iblis itu juga menggodain saya terus. Masa kamu terus dibayarin jajan? Kamu nggak pernah membayarin? Udah aku bilang, itu nggak boleh, itu dosa. Tetapi iblis itu terus menggodain saya. Ambil lawang mamamu itu sekali ini aja, nggak apa-apa itu. Itulah ceritanya, makanya aku ambil uang mama itu di mana. Ibu tebara do dosai. Ibo temana do salai, ibo temana do si pautotoi, ibagaimana do ajaran di guru sekolah minggu na dosa doi, na ipautotoi mana, alaya alani, masa aku aja terus dibayarin, aku gak pernah bayarin? Antara keinginan dan kebutuhan, antara kemauan dan kebutuhan. Sudedo naing dihita ate. Inungiba na jolo sa songonido dok. Sudedo amang rikot, alay, anggo na rumikot inna. Sudedo rikot, alay adong ko na rumikot. Artinya ada skala prioritas. Alani ikom manat, ikom malo, ikom risik. Unang murah di pautoto, ala na binereng, ala na binigi, ala na masa. Unang di pautoto. Alani do di bagas sa tupuk taon di dokon. Hata ni debatado na gabi si Teopata.
hata ni debatana tersurat di Bibeli, ido nanaing makatai tu bagasan dirita ganup marsada-sada. Jala hata ni debata. Na tersurat di Bibeli, dangdung siat tahini jolma haroan ni panuri rangon. Alai tinugihon ni ton di perbadia do. Ubain namar suara aka jolma disuruh debata. Jadi dang namura-mura aka hata na tersurat di Bibeli. Alai na tinugihon ni ton di perbadia doi. Daksya diri nai, daksya rohan nai, daksya pikiran nai, daksya kepentingan nai. Alai tinugihon ni ton di perbadia. Hata ni debata na tersurat di Bibeli. Jolma do manurat toni alai dang asal di surat to jolma. Ngono to ari takas di sekolah kitab kanon. Pembentukan kanon, gudang aka manuskrip, gudang aka sumber-sumber. Alai boari ben nasida la mangukur hinatikos ni ajarani asa gabe caloni gabe Bibel buku nabadiai. Kanon, ada ukuran, ada tolok ukur, ada yang dibuat ini syarat-syaratnya begini dan begitu, ada penelitian arkeologinya, ada penelitian sampai di mana kebenaran dari ajaran itu, sampai di mana secara umum dapat menerima yang sudah mendengarkan Taurat pada saat itu. Alani dangduk siatahini jolma. Bukan keinginan manusia, bukan kehendak manusia. Alai tinogihon ni ton di perbadia. Jala ido. Ubanda di suraton buku nabadion. Bolo tajaha di 2 Timotius 10 itu. Ai nasa surati sini hatton ni debata hasea mamudai mamicang manugu-nugu di bagasan hasitongan. Sini haton ni debata dimeteraikan oleh Allah bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk mendidik orang dalam kebenaran. Untuk satu tujuan. Asari pas supaya setiap orang percaya diperlengkapi untuk perbuatan baik. Asari pas halak ni debata. Hubas tunasa ulau nadingkan. Tangga be menyesatkan. Alai asa mangolu jolmai di bagasan hasitongan. Dung di calo. Dung di hangoluhon. Hata ni debata natikosi i bagasan guluna. Lasonido dihita amanginang di bagasan tikiot pabuhatot tama. Naposo ni tuhata ima amang situa insinyur Togu Hutagalung. Anggo hasiton nasida hotdo alai hapar haladon nasida pensium ba sadarion. Hapar haladon pakubasion nasida. Anggo sian hasitu odak pensiun nasida. Na pensiun ima sian hapar haladun. Jod dohita salah madok pensiun masya situen na daw. Anggo hasituon na sahat doi disilangi musek. Ate. Alai hapar haladuni macohok ma di hari Minggu sadarion. Dunga gudang diulah hamu, dihobasi hamu. Molo tungarong nauli na dengkani, ipaso-paso di batana hinubasam munai, gabe paso-paso di tonga-tonga ni huriaw. Gabe paso-paso di nang dihamu do dia kapaparamu. Molo tungarong akahagaleon hahurangata, ditiki marhubasi tuhat tado
na manalpuhoni sa luhut na. Ay ula-ula ni debatado hita. Perpanjangan tangan ni debatado hita. Di tonga-tonga ni huriai secara khusus di sektori. Hidup bana anggo inganan pakubasyon di situ di sektori itu. Anggo di huria sudedo pakubasi. Alanido tuhatama nama masuk-masui. Ipargugo itu hatamu madalani ari-ari ninggulu muna. Na neksilon ni Tuhan ido pe. Sehat amang gajang umur muna. Jala tahu padidangion na mangulu may nang dia kapaparam mo bang. Pagkubasyomu, hasituomu, panidangion na mangulu may. Kesaksian yang hidup. Asa menjadi ulaun ni debata. Di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni keluarga. Songon kesaksian ni si Petruson. Songonido kesaksian niya kanaposea. Songonido kesaksian niya amang. Songoni manang kesaksian ni hita sa luhut na. Bahwa Yesus do Tuhan. Anak ni debata na mangului. Si topa jala si tubus sita. Amen. Matang yang maitang. Bauliati mali Tuhan di pasaro hanami tuho. Ala di pakulingi ho hami marhiti hatam. Di paingot to hami. Asa takas hami mangatusi. Asa takas huboto hami. Hasitongan ni berita nauli. Jaulo nangulo hami di paototo. Dohot di palidak pertibion. Tuhan nasiro ham. Pasu-pasu mahatam na kubigi hami. Pasu-pasu hami sa luhut na pahot hapor seon nami. Unang mibbar banang binan ni manang ahapi. Alay marsihoho mahami. Gabi siti dangim dingulu nami. Pasu-pasu mahami, pasu-pasu hurian. Lumobi na posom. Amanami situan sinirtugu panangian hutagalung. Dinalaho. Bacalo. Pensium manasida. Sian hapar haladun. Alania litu hapasu-pasu manamion. Leho kahi pason lasiro hadok gajang ni umur. Pasu-pasu sudi akapaparan na. Songoni manang akapakubasyon na nasalilingon. Sanggiyam mariti pakubasyon na marsangap guarmo. Jalalaptab babilangan niya kanaporsea diho. Asimaroham. Sahat diho manasa ngulu nami. Ngulu niya manamion. Dohot sudi paparan na. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nabi jalo matang yang nabi. Amin. Tapuji matuhata marendehita siya nomor 690 laos tapasahap ma peliata songot tanda kasih di pakubasyon ni naposo ni tuhata amak situa insidir tugu Tagalog. Gas au pabohon barita nauli barita holongon ni Yesus Tuhan hingga au pabohon ay nasitong membuat nasa holso so ada tudos ni ringga sau paboaho mari tanah muli mari taholongo ni Yesus Tuhan. Ringga sau
nuaing sahab mahita tu napaborhaton na masa pensiun amak situa Insinyur Togu Tagalung perubahamu tujolon marid dehita sa nomor 15 ayat sada. Nasari buhaliganda saringar ni soaraki naing nasa gogo bahenok mamuji de batatai paboalas ni rohaki Noron di pamanai. Hamu abanami inanami dongas sahuria na pungudi bagas coron nuaing jongjong do di tonga-tongata ima amata sintua Insinyur Togu Panangian Hutagalung MM nunga digohi tiki pangulaon nasida di huriata nama cohok manasida nuaing sian hapar halado di huriai. Alani tamado pasahatot tahamoleteon ni rohata tutuhatta. Nama dongani jala margugoihon. Huhut patauhon nasida salilingon. Mangulahon hapar haladoni. Akub ni unedo pasahatot tamauliate naktu nasida. Naung makalo jahon jala makarotsoton pangulahonon ulaw di huriata. Alani paborhatot tamanasida nuaing lau pensiun. Hamu dongan nami situa Insinyur Togu Panangian Hutagalung MM. Hobartu peraturan ni huriata HKBP. Nunga digohi hamu pajuon nasahat tu hamu marhubas di huriai. Namadok mauliate di huriao tutuhata. Napatauhok kamu marhubas hobartu tohonan nasahat tu hamu. Nunga digohi hamu panguluyom muna. Marhite pakobasiyom muna. Ditohonan hasituaw ni. Di pasahat hamu do na pinangido ni hatan itu hata na madok. Sahat ula tohonan mi. Natamado hamu letehonon ni huriata. Siala pangulaw muna na sa lelengon. Dito hata. Ang giat parbue ni na hinobasa muna na sa lelengon. Di jolo nito hatta gabi pilihan na hucus. Jala mabuan pasu-pasu. Tuhagagad ni naporsea. Dohot hatutugu ni haporseaon. Diak ka na hinubasa muna. Alani nuaing tabigima di cahaho Sekretary Surya. Taringot tu SK pensiun muna. Surat keputusan Pendeta HKBP Resort Kebayoran nomor SK garing 01 garing 02.1 garing 2 Romawi garing 2023 tentang pensiun dari pelayan tahbisan. Pendeta HKBP Resort Kebayoran yang berkedudukan di Jalan Hang Lekyu 3 nomor 18 Kebayoran Baru Jakarta Selatan menimbang bahwa Situa Insinyur Togu Panangian Hutagalung MM pada tanggal 14 Februari 2023 telah genap berusia 65 tahun. Mengingat ketentuan dalam aturan peraturan HKBP 2002 dalam hal peraturan pasal 27/6 tentang pensiun penatua memutuskan dan menetapkan 1. Situa Insinyur Togu Panangian Hutagalung MM pensiun dari Hapar Halodoon HKBP Kebayoran Baru karena usianya telah 65 tahun pada tanggal 14 Februari 2023. 2. Jabatan penatua sebagai sintua tetap melekat pada namanya. 3.
Pimpinan jemaat, pelayan, dan seluruh anggota jemaat HKBP Kebayoran Baru mengucapkan terima kasih atas tugas pelayanannya selama ini. 4. Surat keputusan ini berlaku terhitung mulai tanggal 19 Februari 2023. 5. Apabila ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diadakan perbaikan seperlunya. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan seperlunya. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada 1. Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dan Arsip, ditetapkan di Jakarta pada tanggal 19 Februari 2023, Pendeta Resort HKBP Resort Kebayoran, Pendeta Liston Butar-Butar STH MA ditandatangani. Demikian surat keputusan Pendeta HKBP Resort Kebayoran. Yang dari preses. Baca. Telah diterima surat penghargaan dari Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta. Surat penghargaan nomor 065-D-8 Romawi DKI-2 Romawi 2023. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 Daerah Ibu Kota Jakarta yang berkedudukan di Jakarta memberikan penghargaan kepada Sintua Togu Panangian Hutagalung yang telah melayani sebagai Sintua di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Lahir 14 Februari 1958, ditahbiskan menjadi Sintua 21 Mei 2017, pensiun Sintua 14 Februari 2023. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwa Sanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Jakarta 14 Februari 2023, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Preses Pendeta Bernard Manik MTH ditandatangani. Demikian. Ali Situa Insinyur Togu Panangian Hutagalung MM, mardongan pos ni roha di dibata ama, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia, hupaborhat tami ma hamu, laho pensiun sian hapahalirun. Di pas-pas tu hatta Yesus Raja ni huriaima, pakobasyo muna, nasa ledengon. Jala di ramoti mahamu dia ka ariar ni ngulumuna. Jala di parohai hamu, madai hinauli ditikki pensiun dia ka ari-ari si dalan muna dope tutikki naron. Amin. Tapi kima kurni pakhaladu. Tak bola. Oh iya.
Saat hita tu acara manukata, Parjolo mewakili ruas Ima Amang Dr. M. Simarmata, Napa Duahon mewakili Parahalado Amang Sintua Merpin Panggabean, Napar Pudi Ima Sintua na pensiun, Sintua Insinyur Togu Panangian Hutagalung MM. Kami persilakan untuk Amang Dr. M. Simarmata. Salam Amang Inang. Shalom. Horas. Horas. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih kepada pimpinan Jemaat HKBP Resort Kebayoran Baru ini yang telah menunjuk kami mewakili jemaat memberi kata sambutan dalam acara lepas tugas Sian Parhaladon sebagai situa aktif menjadi situa pensiun Amang Situa Insinyur Togu Tagalung karena sudah mencapai usia 65 tahun yang lahir 14 Februari 1958. Yang terhormat Amang Pendeta Resort, Pendeta Liston Butar-Butar. Demikian juga semua Amang Inang Parhalado beserta semua anggota jemaat Amang Inang yang saya hormati dan para remaja HKBP Kebayoran Baru sebagai generasi penerus dari eksistensi HKBP di hari depan yang tak dapat saya sebut satu persatu. Patut kita syukuri bahwa panggilan pengabdian sebagai situa yang telah diemban oleh Amang Situa Togu Hutagalung dapat berjalan dengan baik sampai mencapai usia pensiun sebagai situa Parhalado aktif yang menurut aturan di HKBP berakhir sampai usia 60 tahun, tepatnya dihitung dari tanggal dan tahun lahir. Mungkin perlu direview sedikit ke belakang ya Amang Inang. Sekedar mengenang awal riwayat Amang Hutagalung ini menjadi situa Parhalado di gereja kita ini. Diawali dengan perpindahan Huria dari HKBP Resort Chevron, Rumbai, Riau ke Huria HKBP Resort Kebayoran Baru ini setelah pensiun dari tempat kerja pada sebuah perusahaan minyak di Riau Maret 2015. 4 bulan kemudian, tepatnya Juli 2015, sektor Saroha, Marhite Amang Situa Donar Sitohang mengeririt Amang Togu Tagalung sebagai calon situa HKBP Resort Kebayoran Baru sektor Saroha. Berikutnya, November 2015 pada pertanggihan sektor Saroha ditetapkanlah Amang Togu Hutagalung sebagai calon situa di HKBP Kebayoran Baru dan ditahbiskan Majalo Tohonan sebagai situa pada Mei 2017 di gereja kita ini. Bila kita melihat setback ke belakang, ada satu hal khusus yang patut dicatat dalam awal keterpanggilan pengabdian menjadi situa Amang Situa Togu Tagalung ini. Waktu itu, beliau mau menjadi calon situa walaupun sudah single parents. Ditinggal istri almarhum itu kami, Dr. Rita Diana Boru Simarmata, menghadap Tuhan Yang Maha Kuasa pada 29 September 2014. Dan beberapa bulan kemudian bersedia untuk memutuskan mau jadi calon situa. Kita patut syukuri dan salut kepada keputusan keterpanggilan Amang ini sebagai situa walaupun sudah single parents
sembari membina 4 anak yang terdiri dari 3 wanita dan 1 laki yang dianugerahkan Tuhan kepada keluarga dan ditinggal oleh itu kami almarhum Dr. Rita Diana Boris Marmata. Puji Tuhan, saat ini keluarga Amang Situa Togu ini sudah bertambah dengan 2 hela beserta 4 cucu dari 2 anak putri yang sudah berkeluarga. Semoga Tuhan, Amang ya, memberi serokap untuk anak dan putri yang belum mendapat jodohnya pada hari ke depan. Kiranya Tuhan yang Maha Kuasa, Maha Pengasih, mendengar doa dan harapan kita ya Amang Inang, beserta semua jajaran Pamulan Nihuriatta. Tak lupa pula kami mewakili Jemaat HKBP Kebayoran Baru, khususnya dari sektor Saroha, mengucapkan terima kasih atas pelayanan yang diberikan tanpa mengenal jerih payah selama ini, khususnya kepada sektor Saroha yang anggotanya lebih didominasi terdiri dari kelompok lansia. Kiranya pengabdian dan pelayanan yang diberikan selama mengemban tugas Situa selama ini mendapat pahala dan ridho yang berlimpah dari Tuhan yang Maha Tahu dan Maha Pengasih kepada Amang Situa Hutagalung dan pinoparnya. Tentu sudah menjadi harapan kita semua jemaat gereja ini bahwa walaupun sudah pensiun sebagai Situa Parhalado aktif yang dibatasi waktu dan usia, tetapi hasil tahun masih tetap melekat pada Amang Hutagalung untuk seterusnya. Kiranya Tuhan menjaga dan melindungi Amang Situa Hutagalung di dalam mengarungi sisa kehidupan ini ke depan yang masih dianugerahkan Tuhan kepada Amang beserta pinopar. Sekali lagi, pada saat yang memorable ini, sebagai wakil dari jemaat, kami mengucapkan selamat, terima kasih kepada Amang Situa Togu Hutagalung atas pelayanannya sebagai Situa di HKBP Kebayoran Baru selama ini. Akhir kata, saya sudahi dengan 3 sanjak. Ada waktu berangkat, ada waktu tiba. Amang Situa Hutagalung pensiun dengan sebagai Situa. Mohon maklum, khusus sektor Saroha, tanda terima kasih kami hanya dalam bentuk doa. Purba Anggoni Daksina Manabia. Generasi muda tidak tahu lagi apa itu artinya. Ruas HKBP sudah ekspansi sampai ke ujung dunia. Maafkan kami ruas ya Amang Situa, karena kadang kami banyak kritik saja tanpa karya. Tak ada gadi yang tak retak, tak ada pula jalan yang tak berlubang. Bila ada kata-kata yang kurang tepat, mohon jangan dibawa pulang. Terakhir sebagai penutup, Pulau Irian, burungnya cendrawasih. Cukup sekian dan banyak terima kasih. Horas, horas, horas. Shalom, horas ma dihita salutna. Huriani tuhata parjolo sali mandok maulia tema hita di asini rohani tuhata bui hita mandohoti parmingguan sadarion. Jongjong audison songon namo wakili sude parhaladoni huriata pasahaton hata di acara pabur haton pensiun sian parhaladon ima dongata amata Situa Togu Hutagalung. Amang Situa Togu Hutagalung dohot poparan sude. Maulia tema tutuhata nunga di jalohamu SK pensiun sian parhaldon ni huriata. Sahat diulaho tohonanmi.
on matikina di cita-citawan hita sude situa boi mandalaton masa-masa komitmen pakho basion di Huriata sampai tu saat pensiun songon sadarion. Dang alani gogota mang situa Hutagalung. Alani ala asini rohana do boi hamu mandalaton pakho basion di Huriata sampai sadarion memasuki masa purna tugas yang parhalado. Nama ulang tahun mahamu ono 5 tahun di hari Selasa nasalpu. Selamat ulang tahun ma amang situa. Tetap sehat dan tetap setia melayani. Walaupun sudah pensiun dari parhalado, tetaplah semangat. Terutama di sektor Saroha. Di Kurama, Punguan Ama. Di Punguan Lansia, nggak masuk kamu. Tuh Punguan Lansia, ono 5 tahun. Langsung jadi pengurus mak. Moloboi. Sonari PHAmu aktif di Sekolah Alkitab HKBP Kebayoran Baru yang baru kita luncurkan. Molo mamereng sian fisik ni amang situa songondongan marumur 60 tahun. Masih energik dan bisa memotivasi punguan dohot ruas asaringgas rotu persekutuan kategorial manang tu partangyangan sektor. Damang dainang na nihalongan sebagai informasi memang Huriata masih kurang situa atau pelayanan namartohonan. Jumlah situa sekarang di Huriata 29 orang. 1 orang cuti yaitu amang situa Partogi Samosir alana tugas ke luar negeri. 5 orang calon situa diperkirakan baru September di Tabison Manjalo Tohonan. Dan ada beberapa lagi situa yang akan memasuki masa pensiun. Jumlah kakak di Huriata HKBP Kebayoran Baru sekarang berjumlah 815 kepala keluarga, tersebar di 6 sektor. Ini tertulis di buku berih kita di Desember 2022. Jadi amang dan inang memang masih kurang situa kita. Menurut saya yang ideal satu situa dapat melayani 10 sampai 20 keluarga. Sehingga diharapkan jumlah situa di HKBP Kebayoran Baru dapat mencapai 40 atau sampai 50 orang situa agar pelayanan di Huriata dapat lebih baik lagi. Diharapkan untuk kita semua amang dotinang dapat mendorong keluarga kita naum poso ataupun ruas tarlumobi keluarga muda agar mau dicalonkan menjadi situa melalui sektornya masing-masing. Amang situa Togu Tagalung ditahbison tahun 2017 Manjala Tohonan. Hitung 5 tahun 9 bulan hampir 6 tahun mendalanton situana aparadona. Banyak kesan baik dan kebersamaan di Parhalado. Sudah akan naulina denggan tiki marhobas hamidot amang situa Togu Tagalung, di mana amangon selalu rapih dalam berbusana, tegas dalam berbicara, dan banyak pemikiran yang baik yang membangun kami. Teringat amang situa pernah menjadi ketua Gotilon di tahun 2021. Terlihat amang ini sebagai konseptor yang baik dan terencana sehingga acara Gotilon dapat terlaksana dengan baik walaupun di tengah pandemik COVID yang kita hadapi. Di acara Sermon Parhalado pun demikian. Bagaimana amang situa Hutagalung mempersiapkan dirinya dari rumah bahan untuk diskusi dan pembahasan firman Tuhan. Bisa itu 2-3 lembar folio yang diketik rapi. Untuk memperkaya bahan khotbah amang hari Minggu, amang pendeta dan inang pendeta.
Mudah-mudahan kebiasaan ini dapat ditiru oleh situa yang aktif dan calon situa kita, sehingga sermon Parhalado menjadi penuh dinamika yang saling mengisi tentang firman Tuhan untuk khotbah hari Minggu dan saling memahami satu dengan lainnya. Demikian sambutan dari kami mewakili Parhalado aktif. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Amang Situa Togu Tagalung atas segala pengabdian dan pelayanan yang selama ini. Selamat memasuki pensiun. Tuhan Yesus memberkati Amang Situa Dot Sude Poparan. Horas, Mak. Langsung, Mak. Nganek tangis sih, Bah. Jadi tu amang padita dungi ruas ni HKBP nah huhaholongi suak songoni tu sudi dongaku Parhalado parjulu tapasat ma ha mauliateon ni rohatta dohot puji-pujian tujulu ni tuatta di bata ala asini rohana namandongani dohot namang ramoti hita sadarion di loa sita boy marsaor di bagas joron ima mamuji dot pasangapon tuat tadi bata jadi damang dainang dot pinaribot na huaholongi 5 tahun sia bulan maiba majalo bakubasi di huriat tahun songon Parhalado ni huriatta. Jadi memang molo songon na di patolhas amang lai doktor Simarmata nakin tikinau 4 bulan do peiba marsaor dot hamuna di gereja HKBP-on pidasian ruas Rumbai. Diri tamu jadi situa surprise doau dang ditada ruas topeau singkat kata tiki hujaloi jala di dok situasi tohang minggu naro mau tu gereja marjas hoda alan yang dipatadahon tu ruas tiki jonjong au dison huida maruas Tuhan pargogoi au lau makubasi di huriat tahun. Jadi mau lihat mari tuhatta sadarion matsohot maau sian hapar haladoki sudi nai alani denggan ni bahasa ni tuhatta tuau sendiri dungi mendok mau lihat au tu damang dok dainang tu sudi akka support muna ruas HKBP Kebayoran tarlubi mai dong aku sa sektor saroha semar saur dari tatotong tiap hari Senin tiki di ajenting jadi molo jadi mace mendok maluliate doau tuhamuna salut nak jadi tarlumubi ma tuaka yanakoku waktu papa diminta tuh Parhalado saya nelpon kalian dan kalian support papa mengucap syukur kepada Tuhan memiliki kalian semua anak-anak dan hela saya Tuhan memberkati ya nak ya jadi japek pehatakon ala nak tangis iba sotong martangis tangisan nonton kan jadi Tuhan muna damang dok dainang terlumubi marua sektor saroha jolmana biasa doau sepandai-pandai tupai melompat pasti akan jatuh juga. Saya martangi yang doau totong melolau makubasi di huriat tahun asa sudi nahulaon seturut dot halo menituata alai molotung adong pe nahurang sianau baik siapa katayokku mungkin sian pambayanokku mangilik hau tu hamuna damang dok dainang salpuhon hamu mai
salutna lok mai jadi bahan tuiba tu perbaikan di masa yang akan datang. Dung itu hamuna parhaladu, dung aku parhaladu, ngamaca gajang hata tarik tading ti kita marsermon. Jadi naing pasikopopuma tu hamuna hataki, di dong aku parhaladu, songon pasikopon hata tarik tading nang upasatwa tu hamuna di hari Kamis na salpu, ala om mau terakhir Kamis naron dang beiba rap do tamu marsaur di parsermonat parhaladu. Jadi songon hata nina tua-tua mandok pidung si tapi-tapi habang di atas hauma. Oras mahamu nahot dope mandohoti parsermonan parhaladu. Oras maahu namat sohot sian parsermonan parhaladu. Tobak si pinggan di dulu ni sitapongan, di dia pehita maringan, sai tong mahita masih haholongan. Eme si tabatua perlingguman ni si borok, amat tadi batado si leotua, sai luhut mahita didongani jala diramoti tuatta di bata. Saya dipasu-pasu tuatta mahita salutna, saya diramoti hita salutna, mau lihat mah. Oh batu julun asa tapasahat. Jadi adat parhuriau di huriata pabohaton na pensiun adonggo ipasahat huriata cenderamata logo ni hakabibi ala sahalak ngamang odo majalo gabi belgado atuberi dua nasida ibagi dua hiadon salam mamang teh pada Tapa ujung macarata maredde mahita sian nomor 137 laos jongjong mahita. Las rohaku si tutu moi parja paratu dengan sasuden binar bagoni debat di sudena burjui magi huton Yesus tatang yakoma piliata ali di batama namin na di Banua Gijang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do na saudi basa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwab na hutus di julum. Paso-paso may jala ramote asaw para siya kami pilihanon. Patimbulho karajaw mo dito nga ni huriam do ni Bertibyon. Buhay maruhan nami marhite-hite tondim. Asalamutan na hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasananile mi tondiro di pamatatu hosado hotogo di rodi salu artaku upasaha tituho noso ucatokudo alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saud malo mani roham di bonotongaon songon na di Banua Gijang
lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiho tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajao doho tago go rodi hasanapon saleleng nileleng di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana marnidaho. Sai di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Amen. Amen. Dihamuak kamanami inanami na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus, hami sian parhubas ni huriatta na makubasi parminggot ta manugoton, pasahaton, selamat hari Minggu manita saluna, Tuhan tama na madongan ni hita. Laos supangido hami mamaksit tuatugo do keluarga, asa jongjong di jolo, asa tajalang na sida. Jongjong mahamud di jolo namang do keluarga.